Oras madi hita saluhu namang do tinang, inang mamungahay hita marhite jamita di partangangata di tikyon, jumuluma martangyak kita. Asini rohama di hamu doho dame na siya de bata ama, doho na siya anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Jamita partangyangan, iman nagabi epistel di Minggu Paskah, tersurat di panurirang Hosea bidu onom, mamukama sian ayat sada sa rodi ayat onom, tapayutihut ma hujahama di hita saluhutna. Beta hita asa mulak hita tu Jahoba. Ainunga ibana mangaribahi, lausibana pamalukpita. Nunga ibana mabugangi, lausibana manoari hita. Sa panguluan na do hita dung salpu dua ari, tole patuluarihon paheyon na hita, asa mangulu hita maradop ponibana. Sa manadda mahita, sa ringgas mahita mangyahi parbinotoad di Jahoba. Tudoson buhas yang ari do sitong ni habibicarna, jala sa narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene na mamorno hitanoy. Tunga hama bahenok kutuho ale Ephraim, tunga hama bahenok kutuho ale Juda. Ay tudoson obun manogot do hadalotom muna. Jala tudoson nabur manogot na tibu manaik. Di baheni hubarbar na sida maritehite akka panurirang, ubuno na sida maritehite hata akka nasian pamangakku. Gabi bicar akka upu songon panondang. Alomuad do rohaku mida asini roha asa mida pelean. Jala lomoan mida parbinotoan di debata asa mida pelean situtumon. Ido yang gosahana. Di hita saluhu na damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, molo tapuk ka doho sada sukus-sukun. Songod dia do hita mananda tuhatay. Adong dora hita mandokon songon dokter na mga leon hamalumon. Adong do naman dokon songon guru na mga lehon parsiajaran. Adong do mandokon ba songon na tua-tua sahala bapa sahala oma, naboy mga lehon mangan minum pasikolahon, pamorhatok kita mangulu dia kaparnguluat ta marsada-sada. Dalaboy do dohonot ta muse, songon sada pasangan sehidup semati. Suami, istri. Narak mangulu, masih holongan, apa na masa di parnguluan na. Rapatan na, gokdo boy taida, manang manada ise do Tuhani di ngolutta. Mulo taida di buku panurirang Hoseaon, di patuduhod do, bohado hita manada de bata, marhite parumatanggaon ni si Hosea. Disuruh debatado si Hosea, asa alapon nama sahala parupuan na marguar si Gomer. Kalau di bahasa Indonesia, didodo si Gomeron ima seorang perempuan sundal, perempuan yang tidak setia. Secara manusiawi kodohonot tado dang masuk akal yang go parsuruanon, bohadon yan sahala panorirang, mangalap sahala parupuan nasauli nasudinggan di bagasan nguluna di Portibyon. Alay di sommahita, argado hape panadota, ise do Tuhani di bagasan akka alak Israel. Hosea adalah gambaran atau miniatur dari Allah. Gomer adalah gambaran atau miniatur dari bangsa Israel. Hosea adalah gambaran Allah yang selangkah dalam kesetiaan, tapi Gomer adalah gambaran bangsa yang selingkuh dari kesetiaan. Turpukoma sada apulapul si paingot, jala songo sada otangan tu bangsoi, asa adong nyan hamubaon, jala mula tu debata huhut manada ibana. Ala songo dia pe pardalanan ni bangsoi, songo dia pe pardalanan ya kanasida di bagasan hadosonna, tungdo Tuhani makaholongi jala mangalehon hamonang.
Tarlumubi hamonangani taridama di pesta Paskah. Uren itu hatta na hinaholongan tolu mapoda na pinasaha na di tonga-tongatta na parjolo di do tuhita mula ma. Hata mula ma ala nung nga deboto do yang go bangsoy manobba gana-ganaan dangadong behasa tiyaw di debata gabe marlaw dosa do nasida hona uhum ala ni pangalahonay. Ido gabe dido tu nasida nunga diribahi nunga dibugangin nasida ala akkadosatay. Alay dang dipasobbo nasida holan na maribak manang mabugang. Ikodo dilehon nasida hamalumon. Alaya dorang dilehon hamalumon dijodo nasida asa mulak tu di mata. Marapatan do odak kaya Tuhani matcohot mangula di bagasan ngulut tamanginang. Ati tungpe hita nung nga dipaingot dia kahahurangat ta. Nung nga diuhup pita alan yak kadosat ta. Mangulu jala mangula do ibana di ngulut ta dilehod do hamalumon dilehod do haybaruon. Alay dang masa haybaruon dang masa dohonon hamalumon molohita pe dangolo mulak tu di mata. Ikodohonot ta do amang do inang sude do hita naing malum siya nakapardosot ta. Yanung pedok kita mungkin na lomorohana to akka ula-ula ni Portibi, tapi semua orang pasti ingin pergi dari itu. Mula dong pihak kana marjuji si soburtua, mariting ni roha, marbada, margosip, ala siya adong do na olo ikolaw na siya ni. Manang di sadar rumah tangga dohonon adong akka perselingkuhan orang ketiga, kita pasti ingin berubah dari hal itu. Alay dada holan hamalumon siya debata, ala hamalumoni ikod jolomula do dirit tabi tu ibana asa adong hamalumon. Ala nido kata kunci pertama siya turpukon na boy taida mang do inang molo naing malupo mula ma tu debata. Mula mahita tu debata dang marsogot dang haduan alay sadar yun mula mahita tu debata. Napadua ho namang do tinang di pangulo do hita asa mananda tu ibana. Odo gabi titik utama manang titik fokus do honota di bagasat turpukon. Ala gobbaran ngulo na dilehon ima taringot tu haybaruon siya debata. Nangondo dum siya manginang songo sada baga-baga na patuduhon haheheon ni Kristus Jesus. Gabi boy matalapati dada holan Kristus na hehe namonang na mangulu. Alay doho do sude na porsea di ibana hehe monang mangulu di bagasan Jesus Kristus. Mangulu jala hehe debata marhiti Kristus alay dada hola pamalupok kita ikut tengok. Dang hola di pamalum alay di pangulo hita marsada-sada. Sude hita na porsea tu ibana gabe jol mana mangulu rap doho Kristus. Lapatan na bolo nung mangulu hita do Kristus ikon marpakirimod do hita tu debata manginang. Unang marpakirimon yan di Portibion. Karena kita bukan sekedar diperbaiki, bukan sekedar disembuhkan, tapi nyatanya kita dihidupkan. Tapi pertanyaannya, untuk apa kita dihidupkan? Apakah agar kita boleh merasa hidup lebih baik? Apakah agar hidup lebih lancar? Apakah hidup agar menjadi sukses? Bukan. Tapi kita hidup agar kita mengenal Tuhan. Alani kata kunci na padua hutu hita mang do inang di pangulo do hita asa manada. Nunga bedilehot tu hita hanguluan. Nunga dilehot tu hita hanguluan marhite anak na Tuhan Yesus Kristus nang hehe jalamonang maralohot dosa. Tarnumo bitakas di turpuk taon ikko manada do hita tutuhani songon didokod di ayat tu. Tudoson buhasi yang ari do sitong ni abi bicarna. Tuhan yang setia itu layaknya fajar di pagi hari. Tidak pernah terlambat, tidak akan telat.
akan datang tepat pada waktunya. Kutatad dari bata, saluhut aka pasu-pasuna tepat pada waktunya. Nang didoko musi di ayat tulu, rodo ibana songon udat tuhita, songon udan nene na mamornohi tanoi. Tuhan yang memberi kehidupan dan menyuburkan. Bukan hanya hidup, bukan hanya ditanam, tapi sampai bisa dipanen. Subur karena baik. Alani, mangulu mahita di bagasat Tuhan. Penatado piamang do inang di masa nuaing, so tunggabe muba manang hurang hapor serta. So tunggabe madabu ngoluta tupad deleyan. Alam mo lunung nga mangulu hitarap do de bata. Ikutatad de bana. Tepat pada waktunya, kita tetap akan diberkatinya. Napatuluhon siya turpukon na boy tayo damang do inang, molo mulak kita mo sa tusuk-kusukon na parjuloy. Songod dia do hita mananda Tuhan. Na mananda Tuhan ni ikodo monang di bagasan iba. Nakakata kunci ketiga, hamonangan na marsitutu. Monak kita dang namarlapatan ikon naguk manang bahat taleo tuhuria marhites ni leon-leon. Manang ikot jut-jut tita tuak kapartangyangan di parmingguo di PHD do lan na asing. Alay, buasa pole ko di pengok tuhita songoni, jo do noaing dihitaon mandohoti si songoni marsileon-leo si songoni alagabe formalitas do na taulahon. Dang parsitutuan siya bagas roha. Kok do noaing na marsileon-lehon, alagabe gidjang rohana. Go do noaing narotu parmingguon manang partangyangan, alay dang tung mga sahot Tuhani di bagasang uluna. Go doon waing mga tusi, madyaha taringo tupatik manang hata ni Dewata, alay dang tutu di ulahon. Ilo diturpukon, di paingo do di aya onomi, ulo mo ando Dewata, mida asini roha, siya nakapilian si tutungo ni. Ulo mo ando Dewata, mida holong ni roha, siyan akka si lehon-lehon ni. Karena kadang itu nampak kudus, tapi di dalamnya kosong berantakan tak berisi. Ikut tengok kata kunci ketiga. Hamonangan na marsitutu, bukan palsu. Alam mo lututu hita monang di bagasat Tuhani, ikon mangulu mahita di bagasan holong ni roha, hasadaon ni roha, labas ni roha, sude borhat siyan haporsyot tatuiban. Ido mo marminggo ng pertanyaan kita mang do inang unang alani formalitas. Unang alam mungkin hita adong akan na baru, sepatu baru, baju baru, kebaya baru, dan alani iyate. Unang ala dohono jonok hita tuminggo pasca, di somma au marminggo, oh bukan seperti itu. Alay taingot, naro hita di pertanyaan di parmingguon, ala tutu hita mga sahot Tuhani di ngoluta, gabero hita lamar minggu manang pertanyaan. Ido mo sembolo marsileho-leho kita tuhuriana, unang gabi tayo itong manang unang gabi gidjang rohat tamulo baha penataleo niya mang do inang. Alay taddaha mo letion ni rohat ta metutuhani. Dilehod ha pengulo na mo nang tuhita. Marhite ulaw na denggan, parkarejoan na denggan, keluarga na ulido ho denggan, dia ka ulaw na maragampe. Tutuhita marsileon-lehon. Taddaha mo letion. Alani hurian itu hata na hinahonongan, ikot tayo ma, nung ngahehe Kristus Jesus. Aheyon na tadda hamonangan, tadda mangulu, jalatalu masude akadosa, dohot akka hajahaton di portibyon. Takolan ibana na mangula mang doina. Kita pesaluhu na mangulu, monang di bagasan ibana. Alani, ikot tayo sude hita diajak mula mahita siyan akka hadosaon. Akan naolo mulak, dilehod do hamalu. Akan naolo mulak, dilehod do hanguluan songon Kristus na nang mangul. Akan namulak, pasti dibotebana manada songon dia do debata. Jala akan namulak, mangulu may bana di bagasan hamonangan na marsitutu. Monang, jala mangulu mahita di bagasan Tuhan natatanda. Amen martangi yang mahita. Muliate madiho ale Tuhan, dihatam na ng marsaringar di tonga-tonga nami.
Argogo mahami Tuhan mangulaon hatami, asa monak kami Tuhan dalam marsitutu manandaho. Songoko Tuhan ang hehe mahami ng Tuhan musi di bagasan akaha porsyon nami. Marhite siyak koma Tuhan, maliok kami gogo di bagasan parnguluan nami. Muliate madiho Tuhan, marura jala marparbui mahatami dihami. Di bagasan Kristus Jesus martangyak kami tuho. Amen.